Эрьзя лемсэ музейсэ панжовсь экспресс-выставка, конась алтазь Федот Васильевич Сычковонь ёроков тонавтницянстэнь Василий Неясовнень советской шкань артыцянть чачома чистэнзэ 90 иень топодемантень. 28 иесэ Неясовонь совавтызь СССР-нь Артыцянь союзонтень. Живописецэсь чачсь неень шкань Рузаевка ёнксонь Макаровка велесэ. Вишкапингстэ саезь артыцянть перька ульнесь Мокшавань мазычись. Секскак Василий Неясов ламо мель явсь эсь шкинемасо эсь раськень темантень. Эряви аземс, што Неясов Василий Андреевич эрясь се пингене, зярдо мокшаватне канднесть акшапанарт, чакшсть сапонят, прясонзо соднозель кодамо руцясо, повнесть крганят, и сень пек национальный колорит пек ладсо невтезь эсь произведениянзо несэ. Ну а ваномак се лангс, сон пек шарькодизе ломанть характерэнть. Истя сон портретэнзэ тяв только косо невть национальной темась, но и кода косо пек кркасто панжт ломанть характерэть, аруваемоц, лепесидиеть. Нейгак невтизь портретнэстэ палыця сельмсэ минек лангс ваныть мокшаватне национальной костюмсо. Экспозициясь пурназь мельстуезь. Портретнэ эрьва кодат, ялатеке, мерят, вейке композиция. Вишка тейтерькасто саезь ава ломаньс, конань сельмсэ превейчи, конась пурнавсь эрямонь иетнес. Те авась Пётр Рябовонь содавикс артыцянть низэ. Московонь художественной училищасо тонавтнемадо мейле Василий Неясов велявты Мордовияв, косо важоди театрасо артыця-декораторокс. Зярдо сон ютась эрямо Челябинской области, тосо ушодсть од темат появамо сонь творчествасо. И военная, исторической тематикась, индустриальной тематикась пек сонь ладс невти творчествасонзо. Содавикс артовксонзо эйстэ вейкесь «Воссоединение волжских народов с Россией». Тень лангсо Василий Неясов важодсь 30 иеде ламо. Полотнась прядозь, кадовкшнось ансяк кандомс коцтонть лангс, ансяк артыцясь эзь кенере тень тееме. Василий Неясов документально невтизе Иван Грозноень пингень тевтнень, тень кисэ артыцясь ламо шка ютавтсь краеведческой музейсэ. Те шкас лембе ледстнема Татьяна Елисеевнанень Эрьзя лемсэ музеень научной сотрудникенть туртов 1986 иень Неясовонь невтевксэсь. Тень ланга киноськак, кона невтезь экспресс-выставкань инжетнень туртов. Сонь произведениясонзо пек видестэ невть ломантнень эрявкстнэ, сонь масторось и ваномак сонь творчестванть лангс шарьксэсь, кона шкава художниксь кельгизе эрявсть, кона шкава кельгизе ломантнень, конат ульсть сонь вакссонзо. Эрьзя лемсэ музеень фондсо ванстовить Василий Неясовонь вейксэ произведениянзо. Кой-конатнень тенст казинзе артыцянть тейтерезэ Ольга, конань марто те шкас ялгаксчинь сюлмавомат. Те ёроков артыцянть кисэ аштить покшчисэ. Аштить покшчисэ кода Челябасо, косо ютасть сонзэ меельце иетне, ды тесэ Мордовиясо, Василий Неясовонь живописецэнть тиринь масторлангсо. Лето с книгой в руках полады. Равчирень кужось, финно-угрань раськень культурань курось терди од пелькстыцят. Ней жо эйкакшонь шумбрачинь витемань Энергетик лагерьсэ ютавтсть Мокшэрзянь масторонь сюпавчись лементь ало литературань театрализованной покшчи. Ведь эйкакштне те минек икелесь, и минек весемень меленек ули, чтобы минек икелесь ломатне улест минденек прявить, минденек парт, минденек седе мезе содаст. И вот весемень те, конечно, минек те проектэсь, истя как раз максыяк тенст седе ламо эрьва мезе, мезе минек мокшэрзянь раськень коряс. Покшчинь ветицятне ёвтнесть ды содавтсть эйкакштнень мокшэрзянь фольклоронть, сонзэ культуранть ды историянть марто. Покшчинь пелькстыцятне налксесть раськень налксемасо ды сайсть казнеть. Лето с книгой в руках проектэнть прявтпутовксозо невтемс ловномась те кеняркс, мельстуиця ды васняяк лезксэнь максыця тев. Кизна истя жо явома мель ды муема шка ловномантень. Пушкина лемсэ национальной библиотекась а кадови сеть мероприятиятнестэ ве ёнов, конатне ютыть минек оймсема лагерьтнень эйсэ, оймсема кудотнень эйсэ, течияк минь паро мельсэ сынек Поволжский центранть марто, важодтянок те проектсэнть велув мартост. Проектэсь те сюлмазь книганть марто, васняяк мокшэрзянь книганть марто. И минь паро мельсэ теинек те сценариянть. Те сценариясонть ульнесь меленек невтемс мокшэрзянь ёвкстнэнь, валмеревкстнэнь. Валмеревкстнэнь, сеть весе персонажтнэнь, конатне сюлмавить минек мокшэрзянь раськенть культуранзо, историянзо марто. Эйкакштне пек бажасть отвечамс эрьва кодамо кевкстема лангс. Сынь паро мелезэнек, што сынь содыть ламо минек мокшэрзянь ёвкстнэнь персонажтнэнь, содасызь Виряванть, Ведяванть. Те корты седе, што эйкакштне ловныть книганть, што мокшэрзянь книгась карми эрямо свал. Дарья Великанова эсензэ сцена лангсо улемань шкань перть содавтынзе эйдетнень мокшэрзянь фольклоронть марто. Тейтересь шождасто мусь вейке кель тейтернетнень ды цёрынетнень марто. Сынь вейсэ морасть ды киштсть. Эрзянь цёра, пенть кери вирь крайнесэ, Мокшонь аля, пенть лазны, Весть вачкоди эрзянь цёра, Кавксть варшты, кавксть вачкоди, Мокшонь аля, комсь варшты, Удалов варшта, эрзянь цёра, ногайцыть икеле варшта, Мокшонь аля, душман сыть. Вармавтомо чувтынетне чикоргадсть пиземтеме вайгельтне раужкадсть. Вирь чиресэ. Весе эрьгелематнеде мельга Воронинэнь лемсэ краеведческой музеень важодицятне Равчирень кужонть марто вейсэ невтсть эйкакштненень Мордовия и кино интерактивной невтелма презентация. Тедеде 2600 иесь ловови кинонь иекс, секс тесэ минь ёвтнетнак минек эрзянь масторонь, мокшонь масторонь неть ломатнене, конатне, кода мерить, ламо мель, ну, эрямос сюлмазь. Сюлмазь, эрямос сюлмазь кинонть марто. Те кинооператорт, киноартист, истя жо кинорежиссерт, конатнень ундоксост минек эрзянь-мокшонь ды истя жо чачсть-кассть минек республикасо. А вана тесэ, лагерьсэ улезь тейтернетнень туртов Лидия Полянская, краеведческой музеень важодицясь, максы раськень някань коряс мастер-класс. Эрьва някадонть ёвтнемадонть мельга весе вейсэ ушодсть сонзэ тееме. Истят покшчить ды литературно-театрализованной кенярксчить кармить ютамо лия шумбрачинь витемань ды школань лагертнесэ. Эдь те проектэсь вейсэнди весень вейке мельсэ-арсемасо, панжи седе ламо од темат кизэнь ловномасонть. Кто собирается наряжаешься, девица красавица? А пойду я в сад зеленый, где птичка поет. Птичка поет, а девица плачет. Не плачь, девица, не плачь, красавица. Пойдем мы с тобой на ярмарку. Саран ошонь духовной училищась вейке духовной тонавтнема тарка ошсо, конась аноксты мелень явицят седикелень церьковасо тевентень. Неть читнестэ тонавтницятнень туртов панжовсть кенкштне регентэнь ды богословско-пасторской отделениятнес. Сыця шкань регентэнть пирявксонзо аволь ламо. Иензэ улест 95 иестэ саезь 35 иес. Илязо уле венчазь эли урьвакстозь, эли венчазь урьвакстозь весть. Богословско-пасторскоентень жо нолдавить ансяк цёраломанть. Эрявсь духовной школасо пяшкть ламо тевсэ, конференциясо, богослужениясо, конатнесэ тейневсь участвовандамс. Пек теперь преподавательтне, конат макссть ламо содамочиде, конат тусть пользас. А вся светскойде башка, тесэ ломанесь воспитандави нравственно, кода ломань. Василий Кажаев тонавтнесь уш колмо иеть, корты, те ульнесь сехте паро шкась. Василий сась Зубова Поляна ёнкссто. Школас тонавтнеме мольсь содазь батюшканть валонзо коряс. Профильной дисциплинатнень башка, ламо монь кельгема тевезэ панжовсть ней тесэ. Сявомс спортсь. Тянсесэ тень лездась Мордовиянь содавиксэкс тренерсь и Макаров Сергей Викторович. Арсян, што минь республикань каждой од ломаньти туи пользас тонавтнемась Саранской духовной училищасо. Сыця иестэ училищась карми важодеме семинария лементь ало. Ялатеке меельце иень тонавтнемась мольсь од программанть коряс. Духовной училищас сыть аволь ансяк образования мельга. Истя жо сень кисэ старославянской келень содазь ды морамонтень тонадозь, седе парсте чарькодемс церьковань службанть ды седе маласо улемс Пазонтень. Тонавтнемадо мейле Станислав кенерди библиотекав, штобу ловомс кельгема сёрмадеензэ Абрамовонь, Пушкинэнь, Есенинэнь, Высоцкиень. 12 классо шабрань седейсэ кирвазсь сяткине стихень ладямо ки. Васенце чачванзо лемдизе шачома Отю Игнатова Аймаконь Ташто Чамза веленстэ, конанть марто сатызе васенце васт фольклорной пелькстамосо. И те одс тусь. Стихень сёрмадомась те как ведьте симат, тон симеть пек сыт, тон истя жо меленть весе, арсеманть весе путсы конёв лангс, те истя жо, наверное, мон арсян. Школанть аделамодо мейле сон тусь тонавтнеме Огарёвонь лемсэ университетэв, географической факультетэв. Тесэ сон колмоце кизэсь козякавтнесь содамочинзэ картографиянть коряс. Но стихень сёрмадоманть эзизе кадо, а нейгак седе пек кастовтызе кельгеманзо эрзянь кельстэ. Цёрась ашти рузкскак, ансяк сон видентясь. Тетянь-авань валось седе питней, и сон вельдензэ сядоньга ладс пачтневи ловити мелензэ-арсеманзо. Омбоце кизэсь цёрась тердеви од писателень семинаров. Те истямо касома паро максы, тосо весе ильведевкстнэ невтсызь, кода сёрмадомс седе видестэ, кода и формань, и образонь весе невтсызь, кода ильведевкстнэ весе исправят и весе. Валскесь уцордась васолга пеельсэ. Моданть менеленть эйстэ сон явизе. Сеске манейсь невтизе келензэ, моданть пизёлонь турвасо палызе. Оштнэ, велетне куроксто сыргозить, сэтьме сельминекс цецятне панжовить. Прятне церьковань манейкс кирвазить, вирьстэ цёковонь моротне кандовить. Пондакш паксятнень судрясы варминесь, чине пусмотнень кандсынзе масторга, кеман кие неть чинетнень маринзе, мизолкс весенень казьсы вастомга. Паряк зярдояк чарькодить ломантне, аволь ярмаксо уцяскась тееви. Содан уцяскав ломанесь, конантень валскень зорювась вальмасто неяви. Цёранть стихензэ маряви эрзянь кельть а рушить. Сон сёрмадомсто валтнэнь таргсесы вайгельстэнзэ. И ожнань ладсо недясы мазый кирьганяс. Валонзо коряс сёрмадыцянтень эряви ютавтомс сембось эсь пачканзо. Сестэ валтнэ, арсематне сынь шудить кагот лангс и токшесызь ловить седеенть. Секс Станиславонь стихень сёрмадомась а ваймамо пингень ютавтома, а эрявс кенярдомань кандый тев. Хобби те может молемс футболсо налксемс, а стихотворение те кода бути мон а ловнан тень эйсэ хоббикс, кода те стихне тонть весе эрямостот лисить нетне весе ме тон эрят, ме тон арсят, весе арсематне лисить стихс, те мон те аволь хобби, мон арсян, те седе покш. Цёрась стихензэнесэ пек крхкат мельтне-арсематне. Синь кулемстэ семось стясь сельмень икелеть. Вешемс образтнэнь тензэ лезды шачома кельть содамось. Пертьпельганть мазычись, явксонь писательтнень сёрмадовкстнэнь ловномась. Школасо тонавтнинь, мон ловнынь «Чилисемат», «Сяткот», мейле Кузьма Абрамов и ней вот ней Числав Журавлёвсо ловнан сонзэ пек вадря стихотворениянзо и рузонь кельсэ, и эрзянь кельсэ эйстэнзэ ловнан, и сон парсте пек лездыть сонзэ нурькине стихотворениянзо улить, конатне парсте лездыть муемс образось, секс што неть нурькине стихотворениясость уже путозь нетне ниле строчкатнесэ путозь уже образ кодамо-бути. И сынь кадык рузонь кельсэ, но сынь лездыть эрзянь кельсэ вешнемс образтнэнь. Аламо ломанть кортыть эрзянь кельсэ, а минь кортатано, а кить минденек мейле карми кортамо. Если минь лоткатано кортамо минсенек чачома кельсэ, мельганок кияк а кадови, ки карми кортамо уже, кияк весе стувтсызь те келесь, и сон ёми, тень а эряви истямос нолдамс. Цёрась кенярды эрявты и кенярдовты малав ломанензэнесэ машты машинс марто. Ваймац имялензэ сяшкава аровт, мезесь неяви стихензэнесэ. Ансяк кулсондсть, кода лямбасто ашти аватнень, тетятнень колго. Эрямосонть сех питней авась. Авась эрямодонть питней. Киньгак истямо чевте арась лембе ды вечкиця седей. Авань сельмензэ сэтьме менель, оймес вановксозо токи, сельведензэ прок седейс пеель, мизолксозо эй солавты. Чанстясамам ошов туемстэ, лембе вал пилезэнь тошки, эряк свал цёрынем эсь превсэ, панжат икелеть келей ки. Бажадо чарькодеме ломань, знярс аванть седеесь чави. Минек кис сон карми озномо, ды свал вечкеменек карми. Мокшень мастор кельгем тетят, Лия чирестэ ийтнень тердят, Эрявтеса паросто ветят, Мокшень койсэ вайме ветят, Мокшень мастор, шкань максоста, Мокшень мастор, юрта властяста, Чачома васта, эсон касвтат, Кшисэ салосо ийтнень вастят. Мокшень мастор, тедень мода, Кельть кедезь пек тень тон содак, Тяза важакс тесэ тонь стириця, Максы вий тонь таза вийсэ, Мокшень мастор, шкань максоста, Мокшень.